Ini Kang Ayah. Ini, tangan dah. Ada modus baru. Oh, kenapa? Baru nih. Baru. Dia tahu. Si buang itu. Itu bontes dadong rero. Kalau balik banyak tunangan. Nah, lima aja tunangan. Libur ya. Mumpung libur, ini kalau kesempatan iraga ini kadang sebagai generasi muda, iraga harus memulai ini apa ané lénan tuh merasa diperlukan. Yén sing iraga nyén bé mulai. Hei, mak bisa. Duh, kenapa? Mak, mak pokoknya. Ini apa itu? Mak. Kenapa nih? Wah. Ada apa nih? Ada apa? Ini loh, mak tunangan udah demen sang utang sembarangan. Jemak, jemak naké. Iraga sebagai generasi muda tuh harus mencontohkan naké. Masa jadi ngutang mis di tongos ini. Iraga tuh sebagai generasi muda tuh harus kéné mencontohkan. Ini jauh utang. Utang lagi di tongos ané nah. Tong sampah ada sih, Dek. Nah. Sang utang ini sembarangan. Ya. Tawang di jana? Si, berani. Bayar dong, dia utang ini sembarangan. Biar tawang. Bisa belakang ini. Ini suba nah, susu duit duit. Ini lan balik bontes dulu lah. Itu, itu, itu. Om Swastiastu. Ngiring saksikan Bondres Dadong Rerod dan kawan-kawan. Tanggal 11 Oktober 2023 jam 6 sore. Di Jaba Pura Bias Putih. Om Santi, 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 Om. Bye bye.